Hun pha hong pia Topa minthanna ngah masa ta hen. Tuni hun hong pia upa makaite ahi zongin ah, siate ahi zongin, tuni ang paikhawm mimal khempeuh tungah a lungdamna thu hong ko masa ing. Lungdam ei. Ai le, lungdam huai, ci ni maw, bangbang ahi zongin ah, na khempeuh Pasian geelna hi in ah, lungdam huai ka sa a. Tu-in ah, a masa in Pasian kammal Lai Siangtho simna hong nei nuam ing. Khangtangthu masa a lian 17. Khangtangthu masa a lian 17, a neu 16na. Topa Pasian aw, nangmah in hih ciang dong kei nong tunpih nadingin, keimah in kua hi a, ka innkuanpihte in bang ahi hiam? Mun khat hong sim lai ning. Sam, Late nambat 137, tang 6na. Late nambat 137, tang 6. Bang hang hiam cih leh Topa lian napi-in amah in a neute don hi. Lai Siangtho simnate Topa in i tankim ciat ding thupha hong piaksak ta hen. Teci panna ci-in ah, teci pan ding pen ka nuntakna sungah tampi tak om in ah, ahi zongin nidang ciang zong damdamin kong pang ding a, tutung kong pai theihna tawh kizui in ah, Pasian hong piak talent ahi la tawh kisai a hong pai thei ka hih mah bangin ah, hih la tawh kisai thu tawm khat teci kong pang nuam a. Bang hiam cih leh kei pen ka neu tung panin ah, lasa hi in ah, naupang lasa. Hih sanggampa, i tapa Sian Van ka muh ciangin ah ka neu lai ka phawk mahmah a. Ka neu tunga ka lasak masak penpen ka pa hong hilh hi in ah. Bang hiam cih leh tua ni hun hong tun tak ciang hih leitung mun khempeuh ah a tung ngei lo kialpi hong tung ding a cih. An duh tui duhna kial hi kei, Pasian thu zak nop mahmahna kialpi hi. Na zon hang mu kei nite Kha Siangtho kila to zo a cih. Tang khat le a sak kik hi in ah. Tua pen ka Sunday school a sa sa in ah ka khua vawh pawsak zo se kai ve. Tua la pen sa in ah, tua ciangin ah mual tungah meikai lona a cih tua tang khat. Tua tegel pen ka neu lai la hi in ah. Tua khit ciang ka thanpih kik bel von deih in maw. Tuimang a von deih tawh va thang to kik in ah. Pasian in ka neu tunga kipan talent hong piak hi in ah, ka sin zong hi het lo in ah, lasak cih pen mi tampi kei sangah siam zaw zong om mah hi. Ahi zongin ah, lamdang ka sa mahmah a, Pasian lamah ka lawp loh ciangin ah, a tawntungah kilawp zo sam lo e, mihing i hih cianga. Ka thanem tak ciangin ah, la ka sak hang pai vet lo hi. La sa thei vet lo in ah, i sak vang, i sak laitak khawngah kikhawl gawp nuam cih dana om in ah, tua lai mun panin ah, lasakna pen Pasian hong piak talent hi in ah, Pasian in sathau nilh kei leh bangmah hi lo in ah, Pasian hih vangliatna pen Pasian sung bek a om hi cih ka mu a, hih tu laitakin ah zong Pasian phatna la a sa khangnote a kipan a kuakua in ah Pasian sathau nilhna kisam hi. Tua ahih manin ah, la i sak ding ciang zong ki-ap ding hi hang cih pen kei nuntakna mahmah a ka lettui a ka khanzana hi in ah tua kong gen nuam hi. Tua khit ciangin ah, ka khangno hun sung khempeuh pen crusade paina, gospel paina le Pasian nasemna in bei hi. Hong thei zong tampi na om ding uh a, pilna zong saupi kizong zo lo in ah, neih le lam bangmah kinei lo ahih manin ah, kum 12 ka phak laitakin ka pa in hong nusia in ah, ko sanggam pasal om lo numei thum om in ah kei a lai ka hi a, Topa in hong makaih to zel in ah, tun gen ding ci leng lawm le gual tawh nuam ka sak lai tua lai hun cih ka gen ding om vel lo in ah, tuate ka ngaihsut ciangin ah, ka crusade bawlpihte, ka gospel paipihte cih bekbek ka gen ding om in ah, gen ding dang ka nei kei a, Topa sungah, ka hun teng khempeuh Topa adingin ka zang a, tua ahih manin ah tuni-in bang la ka lungsim ah hong suak hiam cih leh, Topa in nang hong koihna mun neu in kuaman theih loh hang, hong koihpa hangin thupi hi, aman hong nusia ngei lo. Tua la pen ka lungsim ah hong kilo den in ah, Lai Siangtho sang pen 2008 pan kipan kah in ah 2012 ah ka man a, tua lai Zangkong ah kah in ah tua ka man tak ciangin ah Pasian nasem dingin ah Bapi khua a om local te in ah hong sap ciangin ah tua lai mun ah Bapi khua a sem in ah mi tampite in nang khuapi a om khinsa khawng bang hang khuata ciah na hiam ci-in ah hong kiphal lo hi. M.Div zom in la, sang zom in ci-in ah, ken hong sponsor ding hing ci-in ah, Zangkong a patungte bangin ah ciah hong phal het lo in ah, ahi zongin ah Pasian hong sapna aw za ka hih manin ah pawlpite in ah lai hong khak tak ciangin ah, ahi Pasian nasem nuam mah a, Lai Siangtho sang kah kah a, Pasian nasep ding a om ciang sem kei zel lehang bang a khiatna om ding hiam ci-in ah, tua lai mun ah a khentatna lianpi tawh inn lam ka zuan a, min pen hai hong sa hi, siang gen leng. Hai hong sa in ah, Zangkong ah Joy a Sunday School siamah sem kawm in ah ka sang kah kawm in. Tua bang a nang ni a hoih khat nei napi in ah bang hang khuata ah ciah na hiam ci-in ah, pai kik nuam le cin zong hih ni a ngah nawn lo ding hi teh ci-in ah melthei hon khat in hong deihsak lua in ah hong tai kei hi. Ahi zongin ah tua bangin ah, Bapi ah ciah kik in ah tua mun mah pan, tun pen section thumna kici in ah, tua hun laitakin ah Tuimang section kici in ah, Tuimang section ah PLM president pen tua kum pan sem in ah, Northern Chin State District, en pen Tedim District kici thei zel in, ahi hang Northern Chin State District a man zaw hi in ah, tua kum mah in ah PLM president nasem in ah term nih sung, Topa in ah hong gualzawhpih in ah tu laitak pen, secretary ka sep laitak hi in ah, bangmah mihing lam pan pilna cimna bangmah siamna ka neih loh hangin ah, Pasian adingin kiphal ka hih manin ah Topa in hong zang hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah Pasian in kuate zang hiam cih leh a kipiate, a kiphalte Topa in zang hi. Kei nuntakna tungtawn panin ah tua teci kong pang hi. 2013 kum tak ciangin ah, damlohna pan damna ka ngahna teci hong pang nuam kik ing. 2013 kum in ah Kawl ah YMC Hall mate, tua lai mun ah, camp nei in ah speaker pen Sia Go Deih hi in ah, tua lai ah, ken zong va huh thei in ah, tua mun pan kipan ah bang ngah kha ka hiam cih leh, ka lawlong na in ah tua camp panin ah kal khat sung, tua khit ciangin ah, Salem ah cih danin ah, crusade te bawl in ah, tua man ciangin ah Haicin ah bawl to leuleu in ah, tua lai tawlnga man lo, ka aw khempeuh limzat zo lua ka hih manin ah ka lawlong na hi. Ka lawlong na in ah la zong sa zo nawn lo, sa leng bel pai sam hi, ahi hang ken pen hih teng a thuak cih tak a thuak, kuamah lang theihpih lo. Tua dan a om in ah nat cih tak na in ah, an zong ne thei men lo e, cil lem na leng zong na in ah tua bangin ka om a. Nidang in ah zan khuakhua la sa in ah misi inn khawng ah zan khua la gen leng zong ka aw thel ngei vet lo hi. Ahi zongin ah tua lai panin ah ka aw tawm zang pian leng hut pahpah, hut pahpah in ah ka aw na pahpah in tua bang om tak ciangin ah, ka lungkham mahmah a. Tua laitak pen pawlpi ah mucu siamah zong sem kawm in ah, tua naupangte la sai kul den, ot kul den lai maw, aw zat loh phamawh cih danin ah, tua bang a ka om tak ciangin ah, Champhai khawng ah zato ah kilak kawikawi in ka om a, siavuante in bang hong ci hiam cih leh, nang bang na sem na hiam ci-in hong dong in ah, la zong sa zel ing, thu zong gen zel ing, tua ciangin ah preschool ah sia sem ing ci-in ah ka gen tak ciangin ah amau pen tuate khempeuh khawl inla, kum nih sung a tawm pen khawl in, tua hi leh dam ding hi teh hong ci hi. La zong sa nawn ken la, thu zong gen nawn ken hong ci in ah, bang hang hiam cih leh na aw pen, na aw bawm maw, aw bawm, tua pen kisia dektak hi, na aw bawm pen thanem kisia dektak hi ci hi. Tua a zak ciangin ah ka sanggamte lungkham lua in ah khawl in ci-in ah, gamdang khawng pan phone set ziazia in ah ka sang ka u inn a om ka u in zong bang ci hiam cih leh, na dam ciang sem kik inla tun khawl in hong ci in ah, tua bangin, damlohna hangin ah khawl in, khawl in bekbek hong kici in ah, pawite ahi zongin ah, gospel te ahi zongin ah, siate tawh pai lehang, haksa ka sak in bang hiam cih leh tua laitakin ah ka khitui khawng luang zel in ah, kei pen hih teng ah lawlna om bangmah bang ci ni a, kuamah la hong theihpih lo in ah, lasa khawng ah ka din loh ciang a kisa thei hong sa e maw. Tulai lasiamte bel, request lo a sa nuam nawn lo e maw cih dan khawng e. Tua dan khawng ah, hong kici ci in ah, bang hang hiam cih leh la pen sa zo mengmeng lo in ah, tua bang ka om tak ciangin ah, thu ka ngenngen a, thu ka ngetnget ciangin Topa'n 2010, tua pen 2013 hi in ah, 2014 June kha tak ciangin ah Topa'n damna teng pia hi. Halleluiah. Zatui ka neknek laitakin ah bangmah a kilamdanna ka thei kei a, ahi zongin ah tua bangin ah thu ka ngetnget tak ciangin ah Topan ama nasepte zong khawl tuan loin ah Pasian in hong damsak thei hi ci-in ah upna tawh maban ka zopnate Topan ah hong maizumsak loin damna hong pia in ah ama minte hong phatzomsak lai ahih manin Pasian hehpihna ka phat hi. Nakpi takin ka lungdam hi. Kei pen Pasian in hong damsak liauliau hi-in ah a lamdang mahmah hi a, dam lohna pan damna khat ka ngahna khat kong gen leuleu ding a, 2007 kum hi-in ah tua pen hih ka nak sungah pen sinus ci-in ah tua nak sungah om in ah Aizawl ah zato ki-ensak a ka pai tak ciangin ah amau pen phai lam pan a misiam hong pai ci-in ah tua computer tawh hong et tak ciangah hong suak e. Hachiai den kei in ah ka mit hi kim teng na den e, ka lu tang na den in ah ka kiasak tek ciangin ah na nak sungah sinus om hi, at kul ding hi ci hi. Tua at leng bangzah bei ding hiam ka cih ciang India 40,000 ci. Ken lah India 1,000 zong nei lo. In ah India 500 zong nei lo. Tua bangah om in ah ka lungkham mahmah in ah maikal tak ciangin ah hong pai un ci-in ah ni hong ciangin ah tua ciang Civil Hospital ah va pai in ah a giak ding lian a pai. Kal khat sung thu ngetnget in ah Topa damna hong pia in, damna nong piak kei leh sum le pai zong nei lo hing, bang cih ding hiam ci-in ah thu ka ngetnget a, tua ciangin ah lamdang cih takah lamdang ka sak pen vanteng tawh pai in ah ko pen Vaivakawn pan a vanteng tawh pai tawh in ah a giak ding lian a ka pai uh a leh tua lai a siavuanten hong admit ding dan a ka lut uh a leh tua siavuan pan bangmah om nawn lopi na nak sungah ci-in kei bang ka thungetna mangngilh in ah um lo liang e maw. Nung mahmah a computer tawh mu khin om gige pen tun om lo cih bang om kei, hoih takin hong en lo hinteh ci-in ah ka khuanung ngaihsut kik ciangin ah tua lai pen ka thungetna a na muang lah khat na hi gige in ah tua dam nading a thu ngen napi in ah a dam ciangah ken um lo kha e. Ahi zongin ah Topan damna hong pia in ah tu dong khat vei zong suak nawn lo hi, halleluiah. Tua ahih manin ah upna tak tawh thu i nget tak ciangin ah Topan damna hong pia takpi hi cih pen ka nuntakna mahmah tawh ka khansa ka hih manin ah tuni in ah hong pulak khia ka hi hi. Lungdam mahmah ing. Dena Lai Siangtho simna ah Pasian pen lian mahmah napi in ah aman a neute don hi ci se hi. Amah lian mahmah in ah lei pen a khengakna in ah vantung pen a tokhom ci hi. Lian mahmah napi in ah ama muhna mihing dan a ngaihsun ding leh ei pen miksi zah nangawn ah zong mu lo ding hi. Ahi zongin ah Topa i nuntakna pen tel cih tak hong tel in ah hong phawk kha cih pen lamdang mahmah hi. Nang le kei thungetna leltak hong phawk khak pen nakpi takin lamdang hi. Tua ahih manin David in, Topa aw, kei in bang hi a, kei le ka innkuan in bang hi lel ka hi uh hiam? Hih zah dongah nong phawk khak nadingin ah, nong phawk tham dingin ah bang hi lel ka hi uh hiam ci-in ah David in na gen hi. Mihingte i a phawk khak loh ahih hang Topan a phawk khak kiukiau. Tuate pen Lai Siangtho sungah kuate hiam cih leh khatna sila ahi Joseph, amah pen kuaman phawk kha lo hi. Thonginn sungah kikhum cipin a om laitakin zong kuaman hun khia nuam tuan lo hi. Kuaman ah Joseph pen a nuntakna haksa mahmah ahih manin ah ama mawhna lopi tawh thongtang ahih manin honkhia ning zong ci tuan lo in ah kuaman phawk kha lo. A thongtanpih, a mangkhiatsakte nangawnin mangngilh mate. Mangngilh in ah tua banga na suahtak tak ciang kei hong phawk in a cihte nangawnin na phawk kha lo in ah tua banga a om hi napi in ah Topa in ah amah na phawk kha kiukiau in ah, halleluiah. Na phawk kha kiukiau in ah thonginn mial sung pan honkhia in ah a nuntakna lamsang hi. Tua ciangin ah zawlta ahi Jephthah. Amah pen numei paktat tawh a pa in a neih hi. Miginna lo hi a nu pen. Ahi zongin ah Topa in amah pen phawk kha hi in ah, ama i a beh a phung panin ah a kihawlkhia hi ta mah leh Topa a nuntakna phawk kha in ah Ammon mite kiang pan Israel-te a honkhia dingin ah amah na teel hi. Halleluiah. Tua khit ciangin ah kuam lai hiam i cih ciangin ah a sanggamte, a pate, kamsangte nangawnin a phawk khak loh tuucing David. A kiphawk kha lo gamlakah tuucing, kuamah i phawk khak loh David pen kuan na phawk hiam cih leh Pasian in na phawk kha in ah, Pasian in amah na teel in ah, tuucing dinmun panin ah a nuntakna kumpi inn sungah na laihsak hi. Halleluiah. Tunin i background-te bangbang ahi phial zongin ah, nang koi lai mun panah hong paikhia, hong paikhia na hi zongin ah, Pasian in nang hong phawk hi cih tunin i tel dingin ah deih ing. Mi neu pen i hi zongin ah Topan ei hong phawk kha hi. Halleluiah. Kei zong mi neu ka hi a, Hihna bangmah ka nei kei a, kicinna ka nei kei a, suan ding bangmah ka nei kei a, ahi zongin tuni-in ah a lian Pasian nei i hih manin ah tuni-in ah ei pen mi hamphate i hi a, Pasian i phawk tham dingin ah kilawmna i neih loh hangin ei hong phawk ahih manin ah, Pasian hoihna a masa in i phat hi. Lungdam mahmah ing, teci pan ding, gengen ding ci leng tampi tak om in ah, ahi zongin tuni-in ah kong gen nawn kei ding a, Pasian in kei hong itna le hong hehpihna tampi tak ka nuntak takna sungah ka khansa a, hih lai mun kong tun theihna zong pen kei hatna zong hi lo in ah, ka pil man, ka siam man, ka cin man zong hi lo in ah, Topa in ah hong gelsakna, Topa i hong phawk khak kiukiau man a tuni-in ah hih lai munah hong tung kha ka hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah ka lung a dam mahmah a, tuni-in ah pawlpite in kei a dingin ah sumpi hong donsak ding cih khong ka zak lailai tak ciangin ah, Mizo pau in gen ni ci leng phu lo lua mate, ka phu loh malsawmna ci Mizote in. Tua hi-in ah kei pen kilawm ka kisa het kei a, tua bang deihsaknate nong piak uh ciangin ah, ka hnuk ulh in ah Mizote dan leh ko pen Hualngo tangdung a om in ah Mizo pau pen hong helh thei zong, paupau le hong helh zel ding hi uh. Ka hnuk ulh in ah ka khasia bang suak bang hang a dah hi lo in ah a lungdam lua. Ka lungdam lua mahmah in ah hih ciang dinmun ah tung ding le hih bang dingin ah cingmah hun in ka kilamen ngam ngei kei a. Ahi zongin ah ka nuntakna a kiu khat a om pen Topa in hong phawk in ah tuni-in hong kaikhia ahih manin Pasian hehpihna ka phat hi. Hih ciang dong Topa cih la tawh Pasian min phat nang nei nuam ing. Tangtel bang lel kei nuntakna, hoihna themkhat bek zong nei lo. Ka hihna hong thuk hi zen leteh, ka thuak ding dan gel ngam keng e. Nong phawk khak zenzen dingin, mihing in bang hi lel a hiam? Hih zah nong lainat zenzen, Topa aw, kei kua ka hiam? Hih ciang dong Topa, hih ciang dong Topa, kei nong tonpih dingin kua hi lel ka hiam? Hih ciang dong Topa, nong tonpih nadingin ka innkuanpihte zong kua hi lel, kua hi lel a hiam aw? Nong hehpihna thupha sim lo, ka maingat ding dang nei keng e. Ka sung ka pua hong tel luate, na mai mu ding dak to ngam keng. Ka lawm lopi nong tel a, hih ciang dong nong tonpihna, nong hehpihna thupha hi. Phat loin om thei keng e. Hih ciang dong Topa, hih ciang dong Topa, kei nong tonpih dingin kua hi Hih ciang dong Topa, hih ciang dong Topa, kei nong tonpih dingin kua hi lel ka hiam? Hih ciang dong Topa, nong tonpih nading ka innkuanpihte zong kua hi lel, kua hi lel a hiam aw? Hih ciang dong Topa, hih ciang dong Topa, kei nong tonpih dingin kua hi lel ka hiam? Hih ciang dong Topa, nong tonpih nadingin ka innkuanpihte zong kua hi lel, kua hi lel a hiam aw? Topa minthanna hi ta hen. Lungdam mahmah hi. Kei hun tua zah ci ni, chairman pa tungah hunte ap kik ni. Lungdam.